Сэтинньи сэттистиир күнүгэр параадка ураа хаһаатаабытынан хаамсар буоллахпытына, бүгүҥҥү хартыына галерея норуот айымньытын дьиэтин уораайыгар дьон тоҕуоруһа мустан Александра Гаврильевна айар үлэтин быыстапкатын бүгүн көрө, сыаналыы, эҕэрдэ тылын этэ муһуннубут. Биһи көрөбүт, билигин эдэр ыччат күдьүк холобур оҥостон талааннаах олус үчүгэй оҕолор үөскээн билигин бэйэлэрин үлэлэринэн, хамнастарынан, бу тигиилэринэн, айымньыларынан элбэх ыччат таххан эрэр. Ол онтон биһиги бүгүн Александра Гаврильевна кинилэргэ хайаан даҕаны наставник быһыытынан, хайаан даҕаны кинилэр учуутал быһыытынан кинини көрөллөрө буолуо диэн олох эрэллээх турабыт. Бу биһи бэлэрбит, кырыйдыбыт, сылайдыбыт диэн хаалбакка, кинилэр үйэлэрин тухары иистэнэн, бу бэйэлэрин өбүгэлэрин таҥастарын даже бу быһыытын, майгытын, бу быһыытын көрүнэ, хайдах курдук бу тигиллибити былыргы каноҥҥа барыта сөп түбэһэр гына тиктэрэн кэтэ сылдьара бу биһиэхэ олох наһаа холобур. Дьэ холобур ханна эрэ баран ырбаахы дуу, тиктэр буларына олох маннык гына тиктиэхпин наада. Олор былыргы бу копиялаан сылдьар олох Киһи көрөн наһаа үөрэр уонна наһаа астынар. Бүгүн миэхэ үс үстэ төгүллээн бэлиэ күн. Миэхэ бүгүн улахан уолум төрөөбүт күнэ, бүгүн Өктөөп күнэ. Уонна бүгүн миэхэ Александра Гавриловна эдьиий буолар икки өттүттэн ийэбит ийэм өттүнэн, аҕам өттүнэн. Онон да бүгүн үөрүүлээх күҥҥэ бу долгуйан тураммын эһигин эҕэрдэлии кэллим. Александра Гавриловнаттан бу итиэтэн аһардылар кырдьык бу хахалы тыыны биһиэхэ хахаларга биэрэрэ. Оттон биһи хаха омуга дойду үрдүгэр, аан дойдуга хахалар диэн культурабытынан, бэйэбит бу менталитеппытынан, бэйэбит бу итэҕэлбитин итэҕэлбитинэн биллэбит. Ол кылаата ол үлэтэ, күннэ барыта бу Александр Гаврилович курдук дьон баар буолан бу хахалыы тыыны биэрэллэр, кинилэр оҥоһуктара, кинилэр бу анаалара, дууһалара бу биһигитин хаха дэтэр дьоннор маастардар буолаллар. Александра Гаврильевна эмиэ утума халҕаан тииттэргэ, күтүөттэргэ, оҕолорго, кыргыттарга уйа курдук. Биһиги баҕа санаабыт утум быстыа уохтаах бу төрүт иис бу өбүгэлэр канон үлэлэригэр олоҕурбут үлэлэр хамнастар куруук тахса туруохтаахтар. Оннук эрэ түгэҥҥэ саха культурата хааннаҕына эстибэт, чэчирий, хайда туруо диэн туран биһиги уоттаах төлөннөөх тыллаах эҕэрдэ уруккутун, таптал эрэл итэҕэл бэлиэтин, сүрдээх үчүгэй сурунаалбытын биэрэбит уонна бу оҥорбут кэмин ровно буолла. Ол курдук бу аҕыйах хонуктааҕыта Сардаана Платоновна Альмская аҕыс сыллаах юбилейа буолан ааста. Аны бу аҕатыгар уруйбут тыллара олус да үчүгэй эбиттэр. Убаастабыллаах Александра Гаврильевна, эһигини Игидэй нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын уонна бэтэрээн сэбиэтин ааттарыттан бүгүҥҥү анал быыстапкаҕа дьон көрүүтүгэр тахсыбытынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Кэрэни кэҥэтиһэр кэрэ санааларгыт кэскиллээх буоллуннар, үтүөнү үксэтиһэр үтүө санааларгыт өйөбүллээх буоллуннар, сайдыыга талаһар сыппаҕырбат санааларгыт саргылаах буоллуннар, айар-тутар түбүктээх үлэлэргит үтүө түмүктэрдээх буоллуннар диэн биһи баҕа санаабытын этэбит. Отурдаатын наһаа үчүгэй тэрээһини бу Хадаайы музейыгар ыыппыппыт. Онно кини биһигини кытта эмиэ үөрэ-көтө кэлэн наһаа үчүгэй тэрээһини ыытан, бэйэтэ да дуоһуйан биһигини даҕаны астыннаран барбыта. Кытаанах доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, сиэннэрин, оҕолорун куруук аттыгар баар буоллулар. Уонна тылы билигин Таатта улууһун обществотын председателигэр Надежда Семеновна биэрэбин. Үтүө күнүнэн бүгүн биһиги бу обществобыт хаамай тутаах киһибитин Александра Гаврильевна быыстапкатын кэлэн үллэстэ олорорбутуттан бэйэбит обществобыт, улууспут аатыттан махталбытын тириэрдэбит. Та Александра Гаврильевна бу эрэ быыстапка буолбатах, бүтүн республикатааҕы доруобуйанан хаччахтаахтарга баран эмиэ бу быыстапканан кыттан номинация тиксибитэ. Былырыын ол курдук эмиэ бу чэрчитинэн куоракка киирэн улахан республикатааҕы күрэхтэр кинилэригэр номинация тиксэн үөрэн-көтөн биһиги кытта баран ботун рестораҥҥа ылан кэлбиппит. Эбэлэрбит биһиги нэһилиэктэн бу уже бэһис бэһис киһибит бэһис ийэбит эбэбит айар быыстапкатын аһалыыдан туран олоробут. Онон биһи сүрдээҕин киэн туттабыт. Бу айылаах улахан уораҕайга, байылаах элбэх үлэни аҕалан дьон норуот дьүүлүгэр таһааран, дьон норуот сэҥээриитин ыллаан, онон биһи киэн туттабыт уонна астынабыт. Онон Александра Гаврильевнаҕа истиҥ ийэҕэ, эбээҕэ, хос эбээҕэ, биһиги аҕа саастаах табаарыспытыгар бу тэтимҥин ыһыктыбакка, бу түмсүүгэр өссө да уһуннук дьарыктанан, бэйэн үөлээннэхтэргин, кыргыттаргын кытта тэбис тэҥҥэ сылдьан, айа тута сырыттын, бэйэбит баҕа санаабытын оннуттан главное доруобай буол, ыалдьыма, кырдьыма, оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин үөрүүлэринэн, кинилэр кыайыыларынан, хотууларынан, кинилэр ситиһиилэринэн кынаттанан өссө да уһуннук-уһуннук олор. Биһир түмсүүм тотон хайа тэриллиэҕиттэн били өбүгэ үгэһин сөргүтэн диир курдук ити ат симэҕэ буоллун, кыбытан тигии буоллун, сахалыы халадаай ирбаахы буоллун уонна бу хаһыаччык буоллун оннук үлэлээн кэллибит, ону тэҥэ ити аныгылыы били оҕуруонан туохтара эмиэ барытыгар туох сонун тахсар даҕаны онно барытыгар биһи ылсыһан испиппит. Аны салгыы былаана кылгас сиргэ көспүппүт. Дьэ ити эмиэ оттон эмиэ ара билэҕит сылгы сиэлин көрдөөһүн, абытай сыанаҕа атылаһан ылыы, ону барытын суохтааһын үлэ таһаҕаламмыта. Онно Александрович дьэ буотун олох идэтэ тахсан, ити бары көрөҕүт сэлээпэлэри, түбүтүлкэлэри, илин-кэлин кэбиһэрдэри оҥоруунан дьарыктаммыта кини. Уонна ити үлэтигэр үрдээҕин кыһаллар этэ. Бу кэнники былырыыҥҥаттан ыларбытын сөрүү өрүүтүгэр турунан олох дьаныһан туран сүрүү оҕону өрдө. Олох айас илиитин араарбакка итинник этэн туран оттон ийэ уону тумнаан биһи Александровыт кыыһын, сиэннэрин бу ииһин идэтигэр эмиэ олох үөрэтэ сылдьар. Көмөлөһүннэрэр даҕаны, уонна үөрэтэр даҕаны. Оннуттан хаамай үчүгэй үөрэнээччим дии саныыбын. Кэнин хаа тохто бартын үөрэнэр. Бу кыл сиэл оҥоһуктары олох куруппаҕа сүрдээх оҥорон ыытар. Барытын көрөбүт, истэбит. Уонна кини былаана бэйэтэ сөрүө оҥорорго үөрэммитэ, онно сүрүйдэ оҥорорбун баҕарабын диэн бу ааспыт сайын миэхэ киирэн сөрүө оҥорорго үөрэннэ. Ити куурусса чоппускататта мээнэ үөрэммэт. Кини баҕарар, кини илиитин сылааһынан бартын ситэрэн, хоторон, сатаабатын сатыан, туох баар изюминкатыгар тиийэ үөрэнэн барбыта. Ол курдук кини оҥорбут сөрүөтэ бу турар. Үрдээх улахан үчүгэй гына оҥорбут, мин бэйэм да көрөммүн үөрэбин уонна үрдээх үөрэнээччи быһыытынан сыаналаатым кинини. Эйэбит хаһан да арахсыбатын, иллээх буолуохха, группаттан хаһан да сүтүмэ, куруук бииргэ буолуохха диэн туран биэрбит. Дьэ, Дэбдиргэ ханнык уулусса эбитэ буолла? Чабычах уулусса дьэ ыалларын ыҥырдыбыт. Анаан дьэ кырдьаҕас сис ыалы ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин эҕэрдэлии ыаллыылар кэллилэр. Убаастабыллаах ыкса ыалбыт, аҕа саастаах дьүөгэбит Александра Гаврильевна эйигини айар аартыктарым диэн быыстапкан дьон дьүүлүгэр тахсыбыт күнүнэн итинник истиҥник эҕэрдэлиибит. Эһиги үлэҕэ сыһыаҥҥыт, олоххо баай көрүүгүт, санааҕыт күүһэ мэлдьи холобур буолар. Айан талба талааҥҥыт, тобуллаҕас толкуйгут арыллан истин диэн алҕаабаппыт буолуохтун. Ол три года я говорю, о, аспанаалтым кыра оҕончорунара биир да баар эбит оказывается. Оннук онно тетеллер мин ийэм Анна Владимировна, эдьиийим Татьяна Владимировна. Ону үсүдэ да. Сиэним уол кэлээччи. Аны раза кэллэ даҕаны мин соруйан наар ыйытабын. Дьэ эбээ тугу истэн сылдьарый диэн. Аан бастакы боппуруоһум ол буолар. Дьону толкуйдуур. Ити Бииктэр. Бииктэр сразу эппиэтэ. Эбээм тугу эрэ иистэнэр диир. Кырдьык Александра Гаврильевна наһаа сүрэхтээх, наһаа үлэһит. Кини буоллаҕына хаһан да утуйарын мин билбэппин. Мин утуйаары ыртахпына кини иистэн олорор буолар. Хаса да турдахпына кини иистэн олорор буолар. Хаһан да утуйарын билбэппин. Наһаа ньыгылын, наһаа үчүгэй аймахпыттан үөрэн тураммын, наһаа үчүгэй сиэннэри, сиэннэри бэлэхтээбит кийиитим барахсан олох маамабыт выставкатыгар бара сылдьаар диэбитин дьэ үөрүүнэн барабын диэммин тиийэн кэллим. Наһаа үчүгэй. Наһаа үлэһит, наһаа үчүгэй, наһаа астынабын Александровка. Сир түннүктэрин кыргыттарыгар дьэ эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбин. Бастатан туран, бука баргытын бүгүн Өктөөп революциятын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Биһи хаамыы истин бырааһынньыкпыт. Уонна убаастык күндү дьүөгэбитин сибээс ветерана Александра Гаврильевнаны элбэх оҕо ийэтин, сиэннэр, хос сиэннэр эбээлэрин саха далбар хотунун, дьиэ кэргэн турхатыйбат тутааҕын, сахалыы амархай санаанан талааннаах ийэлээх илиигинэн оҥорор омуктарын ситэн-хотон норуот биһирэбин ылан маҥнайгы быыстапка оҥороргунан киэн туттабыт, үөрэбит, долгуйабыт, астынабыт, хайгыыбыт. Уонна диэн туох барбаҕа санааны бардын этэн туран биһи Советскай Союз ветераннара сир күннүктэрин ааттарыттан бэйэбит эҕэрдэ суруйбутун сэмэй бэлэхпитин уонна сертификат туттарбытын көҥүллээх. Биһи дьиэ кэргэн аймах ааттарыттан барыгызар барҕа махтал бу үрдээх улахан тэрээһин мин маннык улахан буолуо диэн аатаҕым үрдээх элбэх киһи кэлбит сүрүгүн махтал биһи эбээбит оттон Бииргэ төрөөбүттэр бэйэбит онон үрдээх уустук кэмнэргэ тоҕоон сылларга биэс оҕону атаҕар туруоран, билигин 20 хас сиэннээх биир буккуллан бэттэн тахсыбыт ааттар диэбит Ааҕа тохсуйма хаай. Элбэхпит, ата элбээтэр элбээн атыйбытын. Оннотон туох чэнэтиэх биһи ийэбитин үрдээх хорсун кини үлэһитин иистэнньэнин ол кин Соседпыт Жора эппитин курдук ол үс бухатыыры мин киһини өйдүүр буолуохпуттан баар. Айынан турар. Биһи ол ыарахан кэмнэргэ олорон оҕолор уолаттар бары биир таҥастаах буоларбыт уолаттар уже барты истинэн булады. Кырлаах таҥас да суох буолуо, хаччы да суох буолуо, аны ийэбитигэр махталбыт муҥура суох. Оннотон сиэннэр, хос сиэннэр, үгүс уойум, бырааттарым, балтыларым, дьиэ кэргэннэрин ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Ону барытыгар сүрүн барҕа махталбыт. Наһаа күүскэ таптыыбыт.